Ke ʻApasia, ʻapasia, ʻapasia ki he ʻEiki. Ke ke hoko kiate au ko hoku fale toinga, ke u hū ki ai ʻi he taimi kotoa. Kuo ke fai tuʻutuʻuni ke fakahaofi kita, he ko ʻeku moʻunga mo ʻeku koloa ʻa e ʻAfiona. Mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi, ke tau lotu. ʻE hoku ʻOtua, huhuʻi au mei he nima ʻo e angahala, mei hoku puke ʻe he angakovi mo e taʻeʻofa. Pea ko koe ʻAtonai Sihova, ʻoku tuʻu ai ʻeku ʻamanaki, ko hoku falalaʻanga talu ʻeku kei siʻi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kamata ʻaki ʻetau lotu mo ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni, Sāpate fakaʻosi ʻo e ʻuluaki māhina 2022. Tau hiva ʻi he 468 e himi, 468. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tui fakaleveleva, ʻe punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga mo e lea. ʻIo. Te u lau atu ʻa e veesi 4, tau toki hiva mai pē he veesi fakaʻosi. Veesi 4, ʻe tupu pē ʻa e monū ʻi ha potu te ne aʻu ki ai. ʻIo. ʻE ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki. ʻIo. ʻE toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamani. Mālō. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamani. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. ʻIo. ʻO taʻengata ʻAfiona. Moʻoni. Ko e Vunivalu ʻoku ke ʻafio ʻi he taukakapa. Moʻoni. Ko e motu atu pea taʻemahakulea ki he faʻahinga ʻo e tangata. Moʻoni. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e founga, kei tuʻu maʻu pē ʻa e palōmesi. Mālō. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻu, ʻi ai ha taha ke ke unga ki ai, pe te ke falala ki ai. ʻE tuʻu tokotaha pē ʻa e ʻAfiona, ʻikai ha fakavaʻevaʻe. ʻIo. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻemau moʻui he ʻaho pea mo hono fakakoloa. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ko e kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e taimi mo e moʻui. Mālō. Mau ʻunuʻunu mai ʻo ualolo ʻi ho lalo takafalu. ʻIo. Kei fai homau fakahinohino, fai homau hinoʻi, fai homau tūkutala, Moʻoni. fai homau huluhulu vaʻa hala, ke mau aʻu ki tuʻa faʻitoka. ʻIo. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻemau moʻui, mau kei lau ʻOtua ki he ʻAfiona. Mālō. Neongo ko e meʻa angahala kimautolu ʻi hoʻo ʻafio mai. ʻIo. Moʻoni. Mau kei lau Tamai pē ki he ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo te ke pulu hoʻo tuku, hoʻo tauhi mo hoʻo ʻofa. Moʻoni. Mau lave hokohoko ʻaho pē, mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō, ʻIo. mei he ʻaho kotoa pē ʻalomālie mo e ʻalotāmaki. Uoki. ʻIo. Ko koe ena ʻoku ke kei fai pē homau tauhi. Talamai kuo mau tatoka he mau ngaahi moheʻanga, mo mau ngaahi fōtuaʻanga, hangē ha ʻakau kuo motu mei hono tefito. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke tule pe mohe hoʻo tauhi. Pea mo hoʻo ʻofa ʻoku fai ki homau faʻahinga. Fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Mai, ko e fakalelei, fai ʻo hā ki ho siasi. Ngoue, ʻo Mafua Ola. Ke fakalelei pē ʻa houʻeiki, mo haʻa matāpule. Fakalelei ʻa e tangataʻeiki Setuata Lahi, Tepute Maama Metuisela, kae ʻumaʻā siʻi Loisi, mo hona kiʻi fāmili. Tokoni mo e pouaki ʻa e fatongia. Fakafetaʻi ko e fakalelei ʻoku kei hā pē he faifekau, ʻa Setuata ʻo e potungāue ni. Taki kae ʻumaʻā Vaimoana, mo hona kiʻi fāmili. Tuku ke pouaki ʻa e ngāue kuo fakakahoa kinaua ko e ngāue ko e potungāue mo e fanga sipi ke tauhi ia. Mau lotu ia ke tāpuaki ai pē kinaua, pehē ki he Setuata Lahi, siʻi tokoni Setuata ē, Loata ʻAheni, kae ʻumaʻā e kiʻi fāmili. Nau tuʻu fakataha ko e ʻuhinga ke ngaholo ʻa e vaka ʻo e siasi ʻo Mafua Ola Ua, ko e ʻEiki vaka ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻemau moʻui, ko e kei fakalelei faʻahi fale ʻa fafine, Tailiili, kae ʻumaʻā siʻi Takufeʻao, ʻAna Fosita, kae ʻumaʻā Lupe, siʻi ngaahi faʻahi kotoa pē. Kei lelei pē faʻahi fale ʻa tangata, siʻi Pakisona Sieni, Langoia, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻEiki. Lelei pē siʻi ngaahi fofonga ʻemau ngaahi faʻē, siʻi sekelitali, kae ʻumaʻā hono tokoni, kau malanga, kau akonaki, pea aʻusia talavou mo e finemui. Pea aʻusia ʻemau fānau, fakafetaʻi ʻemau moʻui. Fakafetaʻi ʻemau ʻilo, fakalelei ʻa kinautolu kotoa pē, siʻi kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, ʻoku nau kau fakataha mai ʻi ʻope, he malanga ʻo e Sāpate fakaʻosi ko eni, fakafetaʻi ʻemau moʻui. Ke tāpuaki kinautolu pea fakamonūʻia ʻo hangē ko e lotolotoi monū mo e anuanu he tāpuaki ko ia ʻi loto fale ʻo e siasi. Ngā pē ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Mau ʻalu mai ʻo tuʻu ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo e ʻuluaki māhina. Hoko atu ki he taulanga hono ua ʻo e taʻu fakakoloa. Hakehakenga ʻo e taʻu ko eni, fakafetaʻi ko koe pē Sīsū. Ko koe pē ʻoku tau fononga pē hangē ko e uki ʻoku fai ʻo homau siasi ni, ko e taʻu eni ʻo e tauʻatāina mo fiefia. Tauʻatāina ke mau lotu, tauʻatāina ke mau fua kavenga, tauʻatāina ke mau tauhi fāmili, ke mau ngāue. Fakamoʻui lelei homau sino. Mau ʻilo fakapapau ke mau tauʻatāina mo e fiefia. Kotoa pē ia ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke mau lotu ki he fakatonga, Tama Tuʻi, Tupou Ono. Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou. ʻA e houʻeiki, houʻeiki minisitā, ʻEiki Palēmia, houʻeiki kapineti ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kau taki. ʻAlu atu ʻemau lotu ki he siʻi ngaahi fāmili kotoa pē naʻe moʻutāmakia he faingataʻa fakanatula naʻe hoko, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia. Ke tāpuaki kinautolu pea fakamonūʻia. Ke toe langa e fonua. ʻIo, ke toe langa pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina siʻi ngaahi fonua kotoa pē ʻoku nau fai e tokoni, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻAmelika, Siaina, Siapani. Fonua hau e māmani ko eni meʻangāue ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ke fai hono fakamonūʻia mo hono tāpuekina Tonga. Tāpuekina fakataha kimautolu, fakafetaʻi ko hoʻo folofola. Ko e fungani ʻemau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ko e foaki ho ʻAlo Sīsū Kalaisi. Hifo pekia he funga ʻo e kolosi. ʻuhinga ke lau ai kimautolu pea mau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ke mau tui ki ho taʻataʻa, tui ki ho sino naʻe foaki he funga ʻo e kolosi. Fakamolemole ʻemau angahala. Hoko ai ko e māʻoniʻoni, hoko ai angahala ko e māʻoniʻoni. Taau pea mo e nofo langi. Fakafetaʻi ʻAfiona, folofola ʻoku ke teuteu, tokonaki homau loto, teuteu homau laumālie. Hangē ko e kelekele hono fā. Ke tali ʻa e folofola kuo tokonaki he ʻAfiona, fakalotolahi kimautolu, fakaʻosi ʻaki e ʻuluaki māhina. Hoko atu ki he ua māhina mo hono ngaahi fili ke tā, hono ngaahi kavenga ke fua, mo hono ngaahi tāpuaki ke fonongaʻia. He tuʻunga kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ha meʻa siʻi, ha meʻa lahi te mau aʻusia, mau lotu vaivai ni. Mau lotu ʻa e fakatonga ʻi mānanga. Mau lotu mo mau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. kimautolu mei he kovi, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Toʻo pē ia mei he Saame ʻo e ʻaho, 71 ʻo e ngaahi Saame, kamata lau mei hono ʻuluaki e veesi ki hono ono e konga. Saame 71, veesi ʻuluaki ki he ono, hā ʻi he peesi 663 ʻo e Fuakava Motuʻa. Tuku pē ke u lau kotoa pē ʻa e ngaahi veesi. Saame 71, pehē hono fakalea: ʻEiki, kuo u hūfanga ki he ʻAfiona. ʻOua ʻe tuku au ke u mā ʻo taʻengata. Ka ʻi hoʻo totonu ke ke hamusi mo fakahaofi. Fakaongo ho fofonga kiate au ʻo fakamoʻui. Ke ke hoko kiate au ko hoku fale toinga, ke u hū ki ai he taimi kotoa. Kuo ke fai tuʻutuʻuni ke fakahaofi kita, he ko ʻeku moʻunga mo ʻeku koloa ʻa e ʻAfiona. ʻE hoku ʻOtua, huhuʻi au mei he nima ʻo e angahala, mei hoku puke ʻe he angakovi mo taʻeʻofa. Pea ko koe, ʻAtonai Sihova, ʻoku tuʻu ai ʻeku ʻamanaki. Ko hoku falalaʻanga talu ʻeku kei siʻi, talu hoku fanauʻi mo ʻeku tuʻu ko e pou ʻa e ʻAfiona pē. Ko koe ia naʻe toʻo au mei he fatu ʻo ʻeku faʻē, ko ʻeku hiva ʻaki koe ʻe fai maʻu pē. ʻĒmeni. Lēsoni ʻe toʻo ke lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, toʻo ia pea mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, vahe 4, pea ko e veesi 21 ki he veesi 30. Luke vahe 4, veesi 21 ki he veesi 30, ʻoku pehē hono fakalea: Pea ne kamata lea kiate kinautolu ʻo pehē, Ko e ʻaho ni kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. Pea nau fakamoʻoni ki ai kotoa pē, ʻo nau ofo ʻi he ngaahi lea mālie naʻe tō mei hono fofonga, mo nau pehē, ʻIkai ko e foha eni ʻo Siosifa? Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Kuo pau te mou ʻai kiate au ʻa e lea ko eni, Faitoʻo, fakamoʻui koe. Ko e ngaahi meʻa naʻa nau fanongo ne fai ʻi Kāpaneume, fai foki ʻi heni ʻi ho fonua ʻoʻou. Pea ne fai atu ʻo pehē, Ko au ē ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai mamalu ha palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. ʻOku mou lauʻilo ʻa e meʻa ʻoku ou tala, naʻe tokolahi ʻa e kau fefine ʻIsileli naʻe uitou ʻi he kuonga ʻo ʻIlaisiā, ʻa e taimi naʻe tāpuni ai ʻa e langi ʻi he taʻu ʻe tolu mo e māhina ʻe ono, pea hoko ai ha fuʻu honge ki he fonua kotoa. Ka talaʻehai naʻe kouna ʻa ʻIlaisiā ki ha taha ʻiate kinautolu, ka ki he fefine uitou pē ʻi Salepita, ʻi he fonua ʻo Saitoni. Pea naʻe tokolahi ʻa e tangata ʻIsileli naʻe kilia ʻi he kuonga ʻo e palōfita ko ʻIlaisiā, ka talaʻehai naʻe fakamaʻa ha taha ʻiate kinautolu, ka ko Neamani pē, ʻa ia ko e tangata Sīlia. Pea ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu, naʻa nau mātuʻaki lili heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻo nau tutuʻu ʻo kapusi ia ki tuʻakolo, ʻo nau taki ia ki ha lilifa ʻi he moʻunga naʻe tuʻu ai ʻenau kolo, koeʻuhi ke lī hifo ia. Ka ka moulu mai ia ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ʻo ʻalu. ʻĒmeni. Mālō, mālie ko eni, kole ke fai ha tau hiva fakaʻaho lēsoni. Ka toki tuku ange e faingamālie ʻa e sētuata, mālō. Sīsū ko hota ʻataʻatā, pea mo ho angatonu. Ko ʻeku teunga pē ia, pea matamata lelei. Fakaʻofa ko siʻene lea, mei he funga kolosi ē, kuo moʻui ʻa e mate, ʻauaʻi ʻa e senitaile. Pea naʻe lilingi ia ʻi heʻeku angahia, pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. Fakaʻofa ko siʻene lea, mei he funga kolosi ē, kuo moʻui ʻa e mate, ʻauaʻi ʻa e senitaile. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio he ngaahi ʻōlita ʻo e Mafua Ola ua. Kae muʻa ke fakahoko atu e ngaahi fatongia ʻa e siasi ki he kahaʻu. Ka kimuʻa ʻoku fakafofonga atu e fakamālō ʻa e faifekau ʻo e Potungāue kiate koe, faifekau, koeʻuhi ko e toʻo fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau lau e monū mo e tāpuaki kotoa pē. Koeʻuhi ko e ngaahi taimi ʻoku tau feohi ai mo koe. Koeʻuhi ko e ngaahi poupou mo e tokoni ʻi he ngāue fakalaumālie kotoa pē. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamonūʻia koe mo ho fāmili. Koeʻuhi ko e vīsone mo e ngaahi ngāue malangaʻi ʻa hoʻo kosipeli ʻi ha potu pē ʻi māmani. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tofa e hala mo fai hono fakakaukau ʻa kimoua. Pea ʻoku pehē ʻa e fakamālō atu ʻa e faifekau pea ki he sētuata lahi mo e siasi. Koeʻuhi ko e taimi ʻoku tau feohi ai mo kimoua ʻa e ngaahi ngāue fakalaumālie kotoa pē. Ko e malanga he Sāpate kahaʻu, ko e Fēpueli ia. Ko e tata e faifekau e Potungāue, ko e malanga mo e sākalamēniti, mo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, mo e kātoanga talaloto. ʻI he Sāpate ia. Ko e failotu he Pulelulu, ko Sanipepa Wall. ʻOku fakafofonga atu e fakamālō, koeʻuhi ko e mahino e siʻi ngaahi tuku moʻui kuo fai he siasi. ʻOku ʻoatu e fakamālō atu ki he kau tauhi ʻaho. Pea pehē ki he sētuata, moutolu kotoa pē, naʻa tō ha taha. Nāsaleti pea ki he lalaka mo e ʻEiki. Koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa. ʻOfa he lotu. ʻOfa he siasi. ʻOfa he fāmili. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Toki ʻomi pē fakaikiiki kiate kimoutolu he fonongaʻanga atu ko eni ngaahi māhina ko eni hoko mai. Pea ʻoku kei kole atu ai pē ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, pea mo e kole lotu ai pē ke tau kei manatu ai pē ʻa Tonga. Siʻi fakaakeake ʻoku fai maʻa Tonga. Fale ʻo Haʻa Moheofo mo e kau taki lotu, pehē ki he puleʻanga, palēmia mo e kau minisitā mo e ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē ʻa e siasi. ʻOku pehē ʻa e kole atu kiate kimoutolu ke kei fakamanatua pē ʻa e ngaahi lotu ko ia. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ʻoku manatua he taimi ni, ka tau ha meʻa ʻoku taumia toki fakahoko atu he kahaʻu. Mālō. Mālō. Tau hiva 466 e himi, 466. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui, meʻakai ia he Laumālie he folofola moʻui. Meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Ia. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui, meʻakai ia he Laumālie he folofola moʻui. Meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Veesi fakaʻosi, kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Fakatapui eni ke fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni mo hotau ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toputapu ʻa e potu ni he ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he loto ʻo e tangata. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Tapu kia Mafuaola, Pakisonasi, ʻo maʻa e fale ʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki setuata lahi, ʻo maʻa hono hoa mo hona kiʻi fāmili. Fakatapu foki ki he setuata ʻo e potungāue, ʻo maʻa hono fāmili. Fakatapu ki hono tokoni, ʻo maʻa siʻono fāmili. Fakatapu ki he sekelitali, maʻa hono tokoni, siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu, Tailiili, kau maʻa Takufeʻao, ʻAna Fosita, kau maʻa siʻi kau tangataʻeiki kotoa pē ʻo e potu siasi ʻo Mafuaola Ua. ʻAu atu ʻa e fakatapu ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAtu e fakatapu mavahe ki he siʻi kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, ʻoku nau meʻa mai he ope. Tau kau fakataha he maʻuʻanga kelesi, pea mo e folofola ʻoku ʻamanaki ke lilingi maʻa kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Koloa pea fakakoloa ia ki he motuʻa ni kae ʻumaʻā mo e kiʻi fāmili ni. Kei ui kimaua he ʻEiki, fakafou mai he vahevahe ʻa e faifekau. Ko e ʻuhinga pē ke talaki ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi kuonga kuo faingataʻa fau, ki he ngaahi kuonga ʻoku tau pilikimi ai he ʻaho ni, kuo hake ʻa e tekinolosia, hake ʻa e ngaahi fokoutua hangē ko ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi, hake ʻa e ngaahi faingataʻa fakanatula, afuhia ai hotau kiʻi fonua ʻi Tonga mo e ngaahi tapa kehekehe pē. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau tuʻu hake he ngaahi ʻaho ni ke talaki ʻa ʻene folofola. Pea ʻoku lau monū ai, pea lau koloa ai ʻoma kiʻi fāmili. Mālō setuata, setuata lahi, setuata, kae ʻumaʻā ʻa hono tokoni, sekelitali, kae ʻumaʻā e potungāue ʻo Mafuaola Ua. Kei meʻangāueʻaki kimaua he ngaahi fatongia kehekehe ʻo e siasi. Ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻatu fakataha mo ʻema kole fakamolemole, ha tōnounou, ha fua fatongia, ka ʻoku poleʻi pē ai ʻa e moʻui. Ko e taimi ʻoku tōnounou ai ʻoku tuʻu hake, ke hoko atu e ʻalofi hotau vaka ki he fonongaʻanga ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Veesi ʻoku ʻomi he ʻEiki ke fai mei ai ʻetau malanga mo e poupou fakalotolahi kitautolu, ke tau hoko atu mo ia ki he ua ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni, tō pē ia he lēsoni naʻe lau. Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, ʻEvangeliō ko Luke, 4 e vahe pea ko e veesi 24, ʻoku pehē hono fakalea: Pea ne fai atu ʻo pehē, Ko au ē ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai mamalu ha palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. Pea ne fai atu ʻo pehē, Ko au ē ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai mamalu ha palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. Kaveinga ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni, ʻoku tuʻa e sino, kae ʻeiki ʻa e fekau. Pe ko e ʻoku ʻeiki ʻa e fekau, kae tuʻa e sino. Taha eni e ngaahi kupuʻi lea maheni ʻo e ngaahi taʻanga fakatonga. Pea kau eni he ngaahi kupuʻi lea maheni ʻoku tau maheni mo ia, mo e Tonga kotoa ʻi he ngaahi kātoanga, taumafa kava, aʻu ki he ngaahi fakahoko fatongia. ʻOku te fakamatala hoto ʻuhinga pea mo hoto kafa ʻoku nonoʻo ʻa kita ʻi ha lotolotonga ʻo ha taumafa kava mo ha fatongia fakatonga. Pea ʻoku tau hanga ʻo ʻomai mai ʻa e fakakaukau ko eni, ʻo fai ai pē ia ʻi heʻetau ngaahi malanga, ʻi he ngaahi tuʻunga malanga ʻo e ngaahi potu siasi, kae ʻumaʻā e lea ʻi he ngaahi kātoanga mo e ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOku tau tuʻu mo e lea maheni ko eni, ʻoku sino ʻoku tuʻa, pe ʻoku tuʻa e sino, kae ʻeiki ʻa e fekau. Kapau te u vaeua e ongo foʻi kaveinga, ʻa e pupunga lea ko eni, ko e sino ʻoku tuʻa, ka ko e fekau ʻoku ʻeiki. ʻA ia ʻoku mahino ko e fakamatala e sino ʻoku tuʻa, puipui ange he mohu ʻEiki. Ko hono fakahāʻanga ia e fakaʻakiʻakimui, ʻe te tuku hifo kita, ʻe te lau kita ko e tuʻa, ʻe te lau kita ʻoku te tukulolo, ʻoku te lau kita ko e māʻulalo, kae ʻuhinga kae fakaʻeiʻeiki ʻa e fekau. Ke fakamatala e fekau ia, e fakamatala ʻo e hikihiki, ʻo e fakaʻapaʻapa. Pea ʻikai ke ne hala ia ke tau pehē ko e faaʻi kaveʻi koula ia ʻe Tonga, mamahiʻi meʻa, fakaʻapaʻapa, loto tō. ʻOku ne aoniu kotoa ia he taimi ʻoku tau fakaʻeiʻeiki ai ʻa e fekau, ke ʻeiki ia, kae tuʻa ʻi hotau sino ʻo e tokotaha ʻoku ne fakahoko e fatongia. Ka ko e taha e palopalema kaungā Kalisitiane, Siasi ʻo Mafua Ola Ua. Ko hotau palopalema ʻi he nofoʻanga fakatonga, ʻoku vave ange ʻetau hanga ʻo fakamāuʻi ʻa e tokotaha ʻoku lea. Vave ange ʻetau hanga ʻo siofi ʻa e tokotaha ʻoku fakamalanga ʻi hono sino, pe hono pēsona, pe ko ʻene haʻu mei fē, pe ko e hā hono tūkunga, ʻoku ne tupu mai ha hako ʻoku ongoongoa, ʻoku tupuʻi houʻeiki, ʻoku tupuʻi poto. ʻOku tau lalahi ange ʻa e palopalema ʻetau hanga ʻo siofi ʻa e tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo siofi ʻa e ʻeiki mo e langilangi ʻo e fekau ʻoku haʻu pea mo e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo talanoa ʻoku tuʻa hono sino. Kaungā Kalisitiane, Mafua Ola Ua, ko e talanoa ia e folofola ʻoku hiki tohi ʻe Luke he ʻaho ni. Ke meaʻi, pea lau, pea u laveʻi. Ko e hoko atu pē eni ʻo e talanoa ia ʻo e uike kuo ʻosi. Fononga mai ʻa Sīsū ki Nāsaleti. Mou meaʻi ko Nāsaleti ko e fonua ia ʻene tamai, fonua ia ʻo Siosifa. Ko ʻene fononga mai eni ke u kamataʻanga eni ʻo ʻene misiona. Tau ʻilo ia mei he vahe 3 ʻo e tohi ʻe Luke. Haʻu mai ki he vahe 4, ko ʻene taʻu 30, ko e kamata eni ʻene misiona. Kamataʻanga e vahe 4, ko hono ʻahiʻahiʻi ʻa e tēvolo, pea hangē ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi, ne hanga ʻe Sīsū ʻo moloki e ʻulu e ngata ʻi toafa. ʻO ne ikuna maʻa e faʻahinga e tangata, kiate kitautolu ʻo tau afuhia ai ʻo tau kaungā ikuna e Kalisitiane kotoa pē. Pea hoko mai eni e fononga ʻa Sīsū ki Nāsaleti, ki Kāleli, ʻoku ʻi ai ʻa Nāsaleti. Pea ne hū ai ki he sinakoke, ʻo ne lau ʻa e potu tohi ʻo e Saame ʻo e ʻAisea 61, ʻa ia ko ʻetau folofola malanga ia ʻo e uike kuo ʻosi. Pea hili ko ʻene lau ia ʻo ne fakamahino ko ʻeku haʻu ki māmani ke vete ange ʻa e pōpula, fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipiki, pea hoko mai ai ki he talanoa e ʻaho ni. Talaange leva e folofola ange ʻe Sīsū, ko e ʻaho ni, kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. ʻA ia ko e fakamahino ia ʻe Sīsū ki he kakai Nāsaleti, ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAisea, ko eni ia, ko au eni. Ko au eni, ko Sīsū eni ʻoku ou tuʻu atu, ke u ʻalu atu kiate, ko au eni ʻoku ou haʻu he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko au eni ʻoku ou haʻu ke ʻalu atu ke fakaʻeveʻeva e pipiki, fakaʻā e kui. Vete ange moutolu mei haʻisia, pea fakatuʻu hake ʻa e lōmekina, pea vete ange kimoutolu mei haʻi angahala. Ko e fakaofo ia e ʻaho ni ʻo hangē ko e fakamatala ki he palopalema ʻanenai. ʻAmanaki mai ʻa Sīsū, ko ʻene haʻu eni ki hono fonua totonu. Ko ʻene haʻu eni ki he kolo ʻene tamai. Ko e haʻu eni ki he kolo naʻe tupu ai. ʻA ia ʻoku talanoa e punake, ko e kolo eni naʻa ne ʻutuvai mo keli. Naʻa ne tauhi tamasiʻi, naʻa ne fakavaivai ia. Haʻu ia he ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, ʻoku kehe talanoa ia. Talamai naʻe ofo e kakai ia. Naʻe ofo e kakai Nāsaleti, pea tau fakakaukau ko ʻenau ofo e hā. Tā ko ē ko ʻenau ofo ʻanautolu ko e anga fēfē ke haʻu ko e foha ena ʻa Siosifa, ko e foha ena ʻo e tufunga, ke anga fēfē ke ne haʻu ke fakamoʻoni kiate ia e folofola kuo fai ʻe ʻAisea. Ē? Ke fakamoʻoni e folofola ko ia naʻe fai ʻe ʻAisea, ʻoku ʻikai ko e tokotaha ena ia. Hangē ko e fakamatala noa ʻanenai, ko e palopalema, naʻa nau siofi ʻe kinautolu ʻa e sino, pea mo e pēsona ʻa Sīsū, hono tupuʻanga, mo e fonua, mo e tupuʻanga e fāmili, naʻe haʻu mei ai. Pea tō ai ʻa e folofola e ʻaho ni, e folofola ʻa Sīsū. Pea fai atu ʻe ia ʻo pehē ʻuhinga kia Sīsū, ko au ē, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai mamalu ʻa e palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. ʻI he hiki ʻa e kosipeli ʻa Sione, pehē ʻe Sione, ʻoku ʻikai fakaʻapaʻapaʻia ʻa e palōfita ʻi hono kolo. Talanoa ko ē ʻa Luke ia, ʻoku ʻikai ongoongoa ʻa e palōfita ia ʻi hono kolo. He ko e hā e ʻuhinga, he ʻoku tuʻa e sino, kae ʻeiki ʻa e fekau ia. Taimi ʻe niʻihi ʻoku fotu mai ʻa e tangata pea mo e fefine, pea mo e fekau. Tau nofo atu kitautolu ʻi he tafaʻaki ʻe taha hangē ko ʻeku fakatalanoa, tau nofo atu tautolu ʻo mamata ʻi hono tupuʻanga pea mo hono sino, mo e feituʻu haʻu mei ai kae hā mai ʻiate kitautolu ʻa e koloa lelei, pea mo e tāpuaki, pea mo e fekau ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻoku haʻu pea mo ia. Mau faingamālie ʻo toki lau e kosipeli, hono hiki tohi Sione vahe ʻuluaki, pea ko e veesi 45 ki he veesi 50, ʻoku talanoa ai ʻa e ʻalu atu ko eni ʻa Filipe mo e kau ʻIsileli ke nau ō ʻo kumi kia Sīsū. Fetaulaki ai ʻa Filipe mo Nātaniela, pea talaange ʻe Nātaniela, haʻu ke ta ō ʻo mamata, ko e tama eni ko Sīsū ʻoku fakamoʻoni ki ai e tohi lao ʻa Mōsese. Tama eni ko Sīsū ʻoku fakamoʻoni ki ai e tohi palōfita. Pea ko e tali ena ʻa Nātaniela, ʻe tupu nai ha lelei mei Nāsaleti? ʻOku tupu nai ha lelei mei Nāsaleti? Pea pehē atu ʻe Filipe, haʻu ke ta fononga. Pea naʻe fononga atu ko ia ʻo tali tuʻu mai ʻa Sīsū, ʻosi ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻena meʻa ʻi he loto ʻo Nātaniela. Talaange ʻe Sīsū, Nātaniela, ko ho hingoa ko Nātaniela, ʻoku ou ʻilo koe, ʻoku ou ʻilo ho tamai mo e faʻē, ʻoku ou ʻilo. Ofo ʻa Nātaniela. ʻE Sīsū, ko e hā e meʻa naʻa ke ʻilo au mei fē? Pea ko e tali ena ʻa Sīsū, naʻa ku ʻosi ʻilo pē au koe, naʻa ku ʻafioʻi pē au koe, mei he fatu ho faʻē, mei he lolofiki, kuo u ʻafioʻi koe. Pea talu ai e lea ʻa Nātaniela. Tā ko Sīsū koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tā ko ia, ko e founga ia ko eni, mo e faʻahinga sīpinga moʻui ʻo e tangata naʻe ʻi Nāsaleti, naʻe afuhia pē ia he kuonga ʻo Sīsū. Naʻe afuhia pē ia he taha kotoa pē, ʻa ʻete nofo kita ke siofi ʻa e pēsona, pea mo e moʻui, mo e tokotaha, siʻono fonua mo hono tupuʻanga. Kae hā mai ʻete moʻui, ʻa ʻete mamata mo ʻete siofi ʻa e fekau ʻoku ne fononga mai mo ia. He ko e hā e ʻuhinga, kaungā Kalisitiane, he ʻoku tuʻa e sino, kae ʻeiki ʻa e fekau. Fakatokangaʻi ange he veesi 25 pea mo e veesi 26 ʻe ʻaho ni, fakamatala atu ʻe Sīsū. Ko e tonu ia Nāsaleti ko kimoutolu ia ke mou tala mai moutolu kiate au ke u haʻu ʻo fai toʻo mahaki kimoutolu. Ke tonu ia ke mou proud of me, ko homou foha au, ko homou tokotaha totonu au. Tonu ia ke mou tala mai ke u haʻu ʻo fai toʻo mo mana ʻo hangē ko ia, ʻoku ou tui pē naʻa mou fanongo naʻa ku ʻalu ʻo fai toʻo mahaki mo mana mo malanga ʻi Kāpaneume mo e ngaahi kolo ko ia. Tonu ke mou tala mai pehē kiate au. Ē? Tonu ke u haʻu ʻo ngāue pehē, hangē pē ia ko ʻetau ō ʻetau fānau ʻo ako, taimi naʻa tau tupu ai ʻi Tonga, pe ʻAositelēlia ni, nau ō ʻo teuʻi nautolu ko e kau faifekau mo e kau sētuata, tau fiefia, tonu ke tau fiefia ai. Foki mai ʻetau fānau ako, nau ō mai ʻo fakahinohino kitautolu. Foki mai ʻetau fānau, nau ō ʻo ako fakafaifekau, nau ō mai ʻo fakahinohino mo malangaʻi kitautolu. Ko e ʻaho ni ʻoku kehe ia. Tau ō ʻo teuʻi kinautolu pea fakafoki mai ia, tau hanga ʻo ʻikai, ko e foha ena ia ʻo e kiʻi motuʻa pē ʻoku tufunga. Ē? Ko e foha ena ia mo e ʻofefine ia ʻo e tokotaha ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tupuʻanga. ʻOku ʻikai ko ha hakoʻi faifekau ena ia. ʻOku ʻikai ko ha tupuʻi houʻeiki ena ia. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha ena ia ʻoku tuʻumālie. Ē? Ko ha tokotaha ena ʻoku lahi hano kelekele. He ko e palopalema ia ʻo e ʻaho ni, ʻikai ke tau mamata pea tau fononga pea tau ʻā ʻo ʻilo, he ʻoku tuʻa e sino. Kae ngalo ʻiate kitautolu, ʻoku ʻeiki ʻa e fekau ia. ʻOku tuʻa e sino, ka ʻoku ngalo kita pea tau nofo tautolu hanga he tēvolo ʻo kūmoa kitautolu, ke tau nofo tautolu he fakamāuʻi mo e fakaangaʻi ʻa e sino. Ka tau hama tautolu he ʻeiki ʻa e fekau ʻoku fononga mai pea mo e tokotaha ko ia. Ē? Pea ʻoku ou tui au he ko hono ʻuhinga, he ʻoku tuʻa e sino, pea ʻoku ʻeiki e fekau. Lahi pē e taimi, kapau te tau ʻomai ʻa e folofola ko eni ʻomai kiate kitautolu, kaungā Kalisitiane, ʻomai ki heʻeku moʻui, kafo e moʻui ʻete mamata, ʻete fanongo ki he folofola ʻo e ʻaho ni. He ko e moʻui pē ia. Lahi ange pē taimi ʻoku ou nofo maʻu pē ke siosiofi ha taha. Haʻu ha tokotaha ʻo tuʻu mai ʻo malanga. Haʻu ha tokotaha ʻo tuʻu mai ʻo akonaki. Haʻu ha tokotaha ʻo tuʻu mai ʻo talatuʻutuʻuni. ʻOku ou nofo atu ʻo siosiofi. Nofo atu ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻalu fakataha e laumālie ʻeku hūfanga he fakatapu ko e siolalo. Ē, ko e loto kovi. ʻOku ʻi ai e ngaahi laumālie kehe ko e siokita. Ko e loto ʻoku ʻikai ke u loto au ke māʻolunga hake ha taha kau māʻulalo au. Ē, ko e faʻahinga laumālie ia ʻoku tau nofo hangē ko ʻeku talanoa ʻanenai, naʻe palopalema ia Nāsaleti. Pea palopalema ia Tonga. ʻOku te tau manavasiʻi ke leaʻaki, ʻoku palopalema ia e loto e siasi, ʻoku palopalema ia ʻeku moʻui ko e talaloto ia he ʻaho ni. Ka ʻoku hanga he folofola ʻo akonekina, hangē ke tuʻu mai ha taha ʻo lotu mai, mo fai mai ha tufa mai haʻaku sakalamēniti, mo fai mai haʻaku malanga, hangē haʻaku kai kape fifisi, heʻeku taʻefie fakaongo ki he tokotaha ko ia. He ko e hā e ʻuhinga, ʻoku ou sio au ʻi he tafaʻaki ʻi hono sino ʻene tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke u mamata au ki he ʻeiki ʻa e fekau ko ia naʻe fononga mai pea mo ia. Pea mo e fekau ʻoku ʻeiki, ʻoku fononga, ʻikai ke lau e tangata. ʻIkai ke fai e moʻui ia ʻi he filifili ʻo e tangata. Ka ʻoku fai e moʻui mo e fononga pilikimi e Kalisitiane ʻoku tau fononga ʻi taimi, ʻoku tau nofo ʻo tokanga ki he moʻoni ʻa e fekau. Ka ʻoku ou tui au ko e fakalotolahi ia. Pea ko e uki ia maʻa kitautolu, fekau lelei ia. Maʻa kitautolu maʻa Fuaola ua. Kaungā Kalisitiane ke meʻa mai he ope ke tau hū atu mo ia ki he māhina hono ua e taʻu ko eni. Tau tokangaʻi ange ʻa e fekau. Te u toe ʻai atu. Tau tokangaʻi ange ʻa e fekau. Kae fakasiʻisiʻi ʻetau filifili tangata pe filifili fefine ke fai ki ai ʻetau fakaongo. Tau fakasiʻisiʻi ange ʻa ʻetau fakamāuʻi ʻa e sino ʻo e tokotaha. Tau siʻisiʻi ange ʻa hono siofi ʻa ʻene moʻui. Tau tokanga lahi ange ki he fekau. He ko e ʻuhinga ko e taha e ngaahi palopalema ia ʻo e moʻui he ʻaho ni, palopalema he loto fale ʻo Tonga, palopalema he siasi, palopalema heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Ko e lahi ange siʻeku nofo ʻaku ʻo siofi e kakai mo fakamāuʻi e kakai, ʻe ngaʻunu e kakai ia ki muʻa, kau tuʻu maʻu pē au. Ē? Ko e taha ia e ngaahi palopalema, kaungā Kalisitiane. Te nau ngaʻunu kinautolu he fai ʻenau kiʻi ngāue, fai ʻenau kiʻi pisinisi, tauhi ʻenau lotu, fai ʻenau fua kavega, ka te u kei moʻua pē au ia he sio tangata, he filifili tangata, he fakapone, he fakakaungāmeʻa, he fakakaungā tangata, pe kaungā fefine, te u kei moʻua pē au ia, ka te u ʻikai ke u fakatokangaʻi te u tuʻu maʻu pē ʻeku moʻui. He ʻikai ngaʻunu ʻeku moʻui au ki muʻa. Pea ʻoku ou tui au ko e uki ia maʻa kitautolu he ʻaho ni. Ne hoko mai ʻa Sīsū ki Nāsaleti mo ʻene ʻamanaki ʻe tui pea falala pea fakaongo e kakai, he ko ia tonu ia mei loto Nāsaleti. Maʻa Fuaola ua, kaungā Kalisitiane, ʻoku pehē pē ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ki māmani ko eni. Ko hono māmani eni. Ko hono puleʻanga eni. Ko hono kakai kitautolu. Ko kitautolu ia naʻa ne ʻomai kitautolu ke tau mafola he funga e fonua pea tau fai hono finangalo, he te ne ʻiate kitautolu. Ko hono fonua tonu eni. Pea hoko mai ʻa Sīsū ia ki māmani ʻo tala mai ke tau tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu, tau hanga ʻe tautolu ʻo haha Sīsū. Tau hanga ʻe tautolu ʻo kilisiua e kau talaki folofola. Tau hanga ʻe tautolu ʻo taki pōpulaʻi e kakai ʻoku nau tala e folofola. Tau hanga ʻe tautolu ʻo ngaofeʻi pe ofeʻi e moʻoni e folofola. Tau filifili tautolu he tangata ʻo leva ke ʻasi ake pē tokotaha malanga, ko ʻene malanga mai pē palesiteni, malanga mai e sekelitali lahi, malanga mai, ko ia te u toki fanongo, ko ʻene malanga mai pē ha kiʻi tamasiʻi toki faifekau ʻo fakatuli, telinga tuli hoku fanongo au ki ai. ʻIkai ko e folofola e ʻaho ni, manatuʻi, maʻa Fuaola ua, kaungā Kalisitiane, ʻOku tuʻa e sino, kae ʻeiki ʻo e fekau. He ko e hoko mai ʻa Sīsū ki māmani mo ʻene ʻamanaki ko hono fonua tonu ke tau tali ia. Tau fakaongo ki heʻene fekau. He naʻe ʻai ʻe Sīsū e fuʻu teunga angahalaʻia hono sino ʻo kei moʻumoʻua ʻa Nāsaleti ia ʻi he fakamāuʻi e sino ʻo Sīsū pea mo hono tupuʻanga, ka ko e fekau eni. Ko e fekau maʻu, ko e hā e fekau ko ia? ʻA eni ia naʻe fakamatala ʻi he ngaahi veesi kimuʻa. Ko ʻeku haʻu ki māmani ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke papitaiso e māmani ko eni. Fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipiki. Tala mai kiate kitautolu kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatomala. Tali ʻa Sīsū ke moʻui, ko e fekau ia. Ko ia ʻoku tonu ke tau tokanga ki ai. Ko ia ʻoku tonu ke tau fakamamaʻu ki ai, ʻi ha malanga, ʻi ha fatongia, ʻi ha ngāue ʻoku tau fononga ki ai. ʻOua te tau fakamamaʻu ki he sino. He ʻoku talanoa ʻa Paula ia he sino, ko e meʻa ʻoku fekauʻaki mo e sino ko hono tatau ko e angahala. Ko e tatau e angahala mo e māmani matelie ko eni ko hono tatau ko e ʻauha. Ko e sino ia. Ka ko e fekau ʻoku hoko mai pea mo e tokotaha ko ia, ko ia ʻoku tuʻuloa ʻo taʻengata. Ko ia ʻe ngata e māmani ko eni ka te tau hū atu mo ia. Huluhulu hotau vaʻe hala ki tuʻa faʻitoka. ʻA e lea ʻoku fakaofo. ʻA e lea ʻoku vovo. Ko ia ia e fufunga moʻui. Pea moʻoni ʻa e tohi Fakahā vahe 3 ʻene fakaofongi kitautolu, puke ke maʻu ho kalauni. ʻUhinga ia kiate au, fakatatau ki he lēsoni ʻaho ni, tokanga ki he fekau, puke maʻu ho kalauni. Naʻa lahi hoʻo tokanga au ki he sino, kae haʻu ha taha ia ʻi he ʻaho fakamui ʻo ʻalu mo hoʻo kalauni. Kuo ke hela he fua fatongia he siasi, kuo ke hela he malanga, kuo ke hela he tauhi lotu, ka ke kei tokanga pē koe ki he sino. Pea ʻe haʻu e tokotaha ia ʻave hoʻo kalauni mo e tāpuaki naʻe ʻamanaki kiate koe. Manatuʻi ia Mafua Ola 2, manatuʻi ia kaungā Kalisitiane, fakamanatu ki hotau laumālie, ʻoku ʻeiki ʻa e fekau kae tuʻa e sino. ʻOua te tau tokanga ki he sino hangē ʻaho ni, he ʻoku ʻikai ke mamalu ʻa e palōfita ʻi hono kolo, ʻoku ngāue tokanga tangata ʻa Nāsaleti. ʻOku tokanga sino e Kalisitiane ia. He kapau naʻa tau tokanga ki he fekau, ʻio, ʻoku fakaʻapaʻapaʻia ʻa e palōfita mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene hoko mai ki hono kolo. Fakamanatu atu kiate kitautolu, fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Tau tokangaʻi ange ʻa e fekau. Tau fakamamaʻu ange ki he fekau. Hangē ʻoku lea ki ai ʻa Paula, folofola pē ki ai ʻa Sīsū, tau tokanga lahi ange ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, kae fakasiʻisiʻi kitautolu ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo lalo ko eni, mo e māmani nonu mo e matelie ko eni. ʻIo, he ʻoku tuʻa e sino, kae ʻeiki ʻa e fekau. ʻĒmeni. 544 e himi, 544 ke tau hiva. Ngāngāue atu, hanga ʻo fai e finangalo e Tamai, hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Hili ʻa e veesi fakaʻosi, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he tokoni sētuata, ka Loata ʻAheni, ke ne fai ha hū maʻa kitautolu. Veesi fakaʻosi, ngāngāue atu kei tuʻu e laʻā, ko e ʻaho kuo ofi ngata, ʻe nimenima, fai fiefai, toki mālōlō ki langi. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOku mau atu ki ʻOku mau tāpafua ho huafa ʻEiki, ko Satai, ko Sihova, ko ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Māfimafi. ʻOku mau hualolo he pongipongi ko eni. Moʻoni. Mau fakataha pē kosipeli ʻo e pongipongi ni. Mālō. Mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e ngaahi tauhi haohaoa kuo ke fai maʻa ʻemau ngaahi moʻui. Mau aʻusia mai e Sāpate fakaʻosi, ʻuluaki māhina ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻemau moʻui, koeʻuhi ko ʻemau fevakavakaiʻaki. ʻOku fongofonga ola e meʻa hono kotoa pē ʻi he siasi. Mau fakamoʻoni ko e tauhi ia ʻa hoʻo ʻAfio. Moʻoni. Punou he houa ko eni mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola kuo fai hono akonekina ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni. Moʻoni. ʻOku mau ʻi pē ʻOtua e mā ʻemau moʻui ke mau tali ʻa e folofola ko eni he ʻoku ne hanga ʻo tala mai hangatonu pē homau tefitoʻi palopalema ʻo ʻemau kau. Moʻoni. ʻEmau lau e Kalisitiane mo ʻemau tui ʻOtua, ka mau kei fehuʻia pē ʻa e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Moʻoni. Mau fakafetaʻi ko e ʻaho ni kuo akonekina kimautolu. Ko e fekau ʻoku ʻeiki, ka ko homau sino ʻoku tuʻa. Moʻoni. Pea tuku ke mau fakaongo ki he fekau ʻa hoʻo ʻAfio. He ko e fekau ia ʻoku maʻu ai ʻa e moʻui, ka ko e folofola moʻui. ʻIo. ʻOku mau fiefia pē he ʻaho ko eni ko hono akonekina kimautolu pea talatala tonu ʻa e meʻa ʻoku moʻua ai ʻa ʻemau ngaahi moʻui ʻi heʻemau kau ʻi hoʻo lotu. Moʻoni. ʻOku ʻikai ke lava ia ke mau fanongo ki hoʻo folofola, ka ʻoku muʻa hake ʻa ʻemau nofo fakamāuʻi ʻa e tokotaha fekau ʻoku haʻu pea mo e Moʻoni. ʻIo. Ko e tali tatau pē ʻOtua kuo akonekina kimautolu ʻe he faifekau ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. ʻE mahuʻinga maʻu pē ʻa e fekau, pea mau fakaongo ki ai, kae ʻoua te mau nofo ʻo moʻusioa ʻi he tokotaha ʻoku haʻu pea mo e fekau. Moʻoni. Ko e palopalema ia ʻo e kāinga ko eni ʻo Nāsaleti, ko ʻenau nofo siofi e tupuʻanga, pea nau siofi ʻa e tokotaha ko eni naʻa nau feohi, pea nau tutupu fakataha. Pea aʻu ki ha ʻaho kuo hoko mai ʻa Sīsū ia, pea mo e fakatauʻatāina, mo e kilala hake ʻo e angahala, ʻoku nau toe nofo kinautolu ko e Moʻoni. Hū atu he ʻaho ko eni, folofola mahuʻinga ʻaupito eni kuo ʻomi ki he fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Mālō. Hiki fononga naʻa ke mau fai ʻi he taʻu ko eni. Moʻoni. Mahuʻinga maʻu pē ʻa ʻemau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻE mahuʻinga maʻu pē ʻa e fekau ia ʻa hoʻo ʻAfio, ʻa e tuku pē homau sino ke tuʻa. Pea ko e ngāue ia ʻoku totonu ke mau fai. Moʻoni. Hangē ko e punake kuo mau hiva saame ai ʻi he fakaʻosinga ko eni, ʻemau ngāue pē ia ke mau fai. Mau ngāue atu pea ke mau fai e finangalo ʻa hoʻo ʻAfio. Moʻoni. Mau nimenima fai fie fai. ʻI he lolotonga ʻemau kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Ka mau mālōlō. Mālō. Mau lotu atu he houa ko eni ʻOtua fakamālō koeʻuhi ko e mānava kuo tō. Mei Niuvākai e siʻi tangataʻeiki faifekau. Mālō. Fai atu hono fafanga mālie ʻo e Siasi Mafua Ola Ua, Paki Sōnasi, kae ʻumaʻā e setuata lahi. Mālō. Setuata. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola kuo ke hanga ʻo ʻanofonofo ʻaki kimautolu, mo toe akonekina ʻaki ʻemau moʻui. Fai ai hono fakamālohiʻi ʻemau tui pea mo ʻemau ʻofa atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko ʻemau tauhi lotu ʻoku fai ʻi he sino hāmai ka ko e siasi. Moʻoni. Hanga atu ʻOtua, tāpuekina muʻa e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa, mo e ngāue lahi kuo na fuesia ʻi he siasi. ʻIo. Neongo ko e kumi ʻoku fai, ko e okooko pea maʻa e toʻutupu pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Ka kuo mau lave moʻui ai, koeʻuhi ko ʻemau kau fakataha ʻi he fonua muli ko ē. Mālō. Tāpuekina tangataʻeiki faifekau, pea foaki ha ivi lahi. ʻIo. Ko e ngāue ai. Mau lotu atu pea maʻa e siasi, tuku muʻa ke mau talia e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻIo. Hangē ko e lotu, ʻaki tuku ke mau talia ʻi he faaʻi kelekele, ke hoko ia ʻo tupu pea fua, pea ola ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. Mālō. Māfimafi ngaahi meʻa totonu ke mau lotua mo hūfia, pea ke fakakakato fakatau mo e finangalo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Meʻa ʻoku hake atu, huafa pē Sīsū ko e ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mālō, mālō, Faifekau. Mālō. Fakakoloa, mau siʻi koloaʻia e mafua ola ʻa e ʻaho ko eni, fakalotolahi. Mālō, mālō Setuata lahi, mālō ki he Setuata, maʻa e tokoni, maʻa e loto lelei, huufi ʻetau malanga ʻaho ko eni, fakakoloa, tau tui, tau ʻinasi kotoa pē, lave mo e tāpuaki ko ia, tau ʻamanaki atu pē hoko atu ʻetau fononga. Hoko atu ʻetau fononga, teu ʻetau lotu ʻaho ngofua ki he Pulelulu, kae ʻumaʻā ʻetau hū atu mo e talamonū ki he taʻu foʻou, ki he māhina foʻou ko eni hono ua, ʻamanaki ke tau hūfia atu ki ai ʻapongipongi na, tauange ke tāpuaki ʻa e ʻEiki, ke ngaholo pē hotau vaka, fakamanatu pē ʻetau kaveinga ki he taʻu ko eni, tau fai e tauʻatāina mo e fiefia. Tuʻunga pē he ko Sīsū Kalaisi ʻetau meʻa kotoa pē. Mālō atu mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito ka tau hāʻele hoko ʻi Kāleli. ʻi Kāleli ke